Mendingan lu lepasin aja tuh bocah. Gue belum nyerah. Kela. Saya mah setuju sama Apoy. Tapi permasalahan di Pasar Makmur tuh bukan Rohmat doang, masih banyak yang lain mesti diurusin. Selama Rohmat Pak Ismet duluan. Oh, iya. Ya, duluan aja. Bu Ani, ada yang ditunggu lagi? Oh, enggak ada. Ya udah yuk. Ayo. Mana ya Bu Ani? Gua mau selesain masalah gua sama Gondrong. Jangan, Mat, jangan. Yang tadinya adem bakal jauh lebih ribet dan semrawut. Kalau nggak lo yang mati, ya Gondrong yang mati. Atau dua-duanya modar. Jangan. Gua nggak takut mati, Poy. Yang barusan itu adalah bisikan setan, Mak. Yang mau ngejebak dan mau ngancurin lo. Setan menunggu kita buat gamang dan ragu. Kalau lo ikutin dan lo ditakdirin buat mati, setan yang bakal menang, bukan lo. Gua mau hajar Gondrong. Biarin gua ketemu dia. Mat, Lepasin gua. Mat, Gua nggak takut. Gua nggak takut, Poy. Jangan. Gua mau hajar Gondrong. Gua mau ketemu dia. Jangan. Jangan. Mat. Ah. Istighfar, Mat. Gue yakin hati lo gak begitu. Mat, istighfar. Istighfar, Mat. Istighfar. Istighfar, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Gua tahu lo gak begini. Gua tahu. Bu Ani mana ya? Kok lama amat? Apa dia dandan dulu kali ya? Kita ya. Ngapain kamu di sini, Met? Jangan kepo deh. Pasti nungguin Bu Ani ya. So tau lu. Met, kalau kamu nungguin Bu Ani, Bu Ani nggak bakalan lewat sini. Karena Bu Ani sudah pulang bareng Debibah. Lewat sono, no. No. Bohong lu. Bohong? Tanya aja sama Ajat. Bener, Jat. Yang saya lihat sih begitu. Bu Ani tega banget ah. Udah, Kak. Sini teh, saya bawain. Makasih ya, Mang. Sudah yuk. Nah, ini jadi layang-layang yang. Nah, ini terus terang saya omong nih, harganya saya jadikan modal itu 50.000. Iya. Nah, tinggal nanti abang tinggal nambah aja lah seikhlasnya. Beneran nih, Bang? Saya tambahin 5.000 aja deh. Jangan 5.000, nah kalau 5.000 jangan yang ini. Yang Tunggu, tunggu, yang ini nah. Nah ini saya punya modal cuma 10.000. Jadi abang tinggal tambah 5.000 ya sudah, kita deal nah. Tadi katanya tambahnya seikhlasnya saya, gimana sih? Mau gimana sudah, ya? Yo, nggak jadi deh bang. Sakit kira kamu. Ah. Kotski, daripada kayak gitu, mending you kasih gratis aja. Banyak yang mau. Apa kau punya omong itu? Hah? Kau punya maksud apa? Ah. Anggaplah si Rohmat itu udah nggak ada deh di Pasar Makmur. Udah, nggak usah diurusin lagi. Capek-capekin doang. Lu nggak capek apa? Buang-buang waktu lu doang. Waktu lu, waktu gua, katro, kampleng, semuanya. Iya. Gua setuju sama Opi. Lagi pula menurut gua cukup lah. Lu udah meluangkan waktu lu, mencurahkan pikiran lu, mencurahkan tenaga lu buat si Rohmat. Mendingan lu lepasin aja tuh bocah. Gue belum nyerah. Kela. Saya masih setuju sama Apoy. Ang, tapi permasalahan di Pasar Makmur tuh bukan Rohmat doang, masih banyak yang lain mesti diurusin. Selama Rohmat belum tobat, satu langkah pun gua nggak akan mundur. Karena ini benar-benar beban di pundak gue. Dan sadarin, beban di pundak-pundak gue juga kan. Iya kan? Iya kan? Ini amanah buat kita. Udah deh. Setan lagi ada di sini nih. Istighfar yuk. Selama Allah belum bilang stop, kita nggak boleh stop. Berat nih Botski, berat. Makanya terus gimana sulit kita ini? Ah. Si Mama, bagaimana kalau kita bicara lagi sama Bang Bona? Lu aja yang ngomong. Si Mama jenggo, tidak saya sendiri juga kali. Ayo sama-sama. Ya bang. Ada apa? Nggak ada apa-apa bang. Betul, tidak ada apa-apa nah. Betul Bang Bondan, tidak ada apa-apa. Cuma diskusi kecil-kecilan saja. Iya bang. Berat ya, dagang cara syariah. Berat karena kita belum terbiasa. Kalau sudah terbiasa, biasa-biasa saja. Iya bang. Iya bang. Sorry, gue nggak bisa. Gue ada janji. Emang lu dapet apa sih di Makmur? Lu nggak usah ikut operasi lagi, Nin. Lebih baik lu ngumpulin temen lama kita yang udah pada bubar. Iya nggak? Iya benar. Gue nggak bisa, sorry. Ya udah, besok kita temuin lagi. Nah, apa lagi mikir apa? Apa lagi nggak mikir apa-apa boleh? Apa iya? Kalau ngeliat Nak Apoy begini, bule jadi mikir. Emangnya boleh mikir apa boleh? Mikir Nak Apoy yang kayaknya lagi mikir tapi ngakunya ndak sedang berpikir. Terus apa harus gimana boleh? Ya nak apa ya harus mikir. Biar bule ndak salah mikir bahwa nak apa itu memang sedang berpikir. Nggak usah mbak teh.